En una noche de abril. Me arropo en los sueños dulces de una noche tibia de abril. Mientras bailan las estrellas su lumínico ritmo, envolviendo tornasoles, un sinfín de coronas diamantinas lucen estrenando sus giros. El vals maravilloso del amor meciéndose en tinieblas entre tú y yo. Un halo de solanas decora nuestra duna con aromas de platino. La pasión viviente uniendo nuestros cuerpos, dibujando braseros, desvaneciendo en mi espalda el soplo insaciable de tu aliento. Somos un torrente majestuoso, el zumo meloso de prohibidas frutas, clámides de cenizas germinando sobre el valle profundo de la luna. Son los sueños que mi imaginación predica, con tu imagen en vuelo blanco, como una gaviota al viento de plumaje nibio, volando entre ramas de aire, algodón y zafiro. Surges del reposo, de las horas extendidas de mi tiempo, sobrebordados en raso con hilos de amaranto y oro candilejo, esparciéndose en los pliegues de mi almohada, fruncidos de cielo. Sorbida en los verdes con sabor a manzana, me asomo a tu piel. Se esmalta mi veste de púrpura y rosa, como borrasca del céfiro. En aguas de perlas vivas, breteles de hojas sensibleras, alforjas de tenue llovizna, tocado de pétalos dormidos. Imagino tus labios, oh, tus labios, cómo huellan el silencio de mi boca, emergiendo como un silbo de canora. Amaneciendo en silencio, exploro imaginando tu entorno. De pronto me crecen alas, porque sin ellas volar no puedo. Te alcanzo en la lejanía, allí donde el arco iris termina. Acaricio tu rostro y devoro tu tierna sonrisa. Un destello de lágrimas surcan mis ojos, humedecen mis mejillas. De a poco voy invadiendo tu espacio, entrelazan mis manos tus dedos. Escucho un concierto de violines y me entrego al impresionante lirismo de tus besos. Ellen Lackner, desde Argentina.